haaside haɓata ko e joomum, sabu ko golle Allah woni ko peewani ɗum. Mo haɓe Allah noon polgu yawanta ɗum. Pecce peccama gila dow, goto kala e ngeɗu mum. Wadde mo heppi ngeɗu ƴetta ko wona ko mum. Haaside tampat kono dañata sago mum, sabu ko Allah waɗi ko ala guittowo ɗum. So joom ngalu dendinɗo jawɗele mum, so darjuɗo cenɗe kala ne haale inde mum, so joom mbaadi paɗɗowo e yonta mum, so ganndo mo fannuji kala ndindi e hoore mum, walla gollotoɗo mo ɗaminaki sowona e doole mum, mo jiiɗa heen fof mbiya handani e ɗum, taw ko joomiraɗo tigi weltiniri jiyaɗo mum. Hay ñagade jooma dañje hono mum ɓuri yidde bona tawa dañani ɗum. Ha jaranma darade aɗa bonna joomum yo ñaw walla maaya beele seera e sago mum. Bandiraɓe, goto kala yo ruttito e miijo mum. Ko yiɗani hoore mum ko yiɗana bandum, nden joomiraɗo ne ruttina e men yurmede mum. Ɓernde ko gaño so hangaka foola joomum, so sago goto kala wayano baɗanɗo hoore mum, kono hay peɗeli jungo wotoro kala e juutede mum. Ala ko haali aade mo haydara wawana hoore mum. Jaafoɗon so waɗi momin dillini ɓernde mum. Fandare amen ko beela goto kala sato jikku mum. Amadou Djiby Bari, gorko mo Ɓundu Kumba, jatti fadduɓe diiri guiroɓe, bannandu Malick Sy.